Ҫулсеренех йӑлана кӗнӗ кинофестиваль пирӗн республикӑра кӑҫал ҫу уйӑхӗн 18-23-мӗшӗсенче саккӑрмӗш хут иртет. Чӑваш Енре пурӑнакансем, республика хӑнисем чылай фильмпа паллашма пултарӗҫ. Пӗчӗк йышлӑ халӑхсен кинематографине халалланӑ кинофестиваль ҫу уйӑхӗн 18-мӗшӗнче Чӑваш патшалӑх филармонийӗнче уҫӑлӗ. Ҫак уяв 2008 ҫултанпа паллӑ режиссерсене, сценаристсене, операторсене, продюсерсене, музыкантсемпе актерсене пухать. Конкурс программине кӑҫал 11 картина кӗртнӗ. Ҫавӑн пекех тӗрлӗ мероприятисем, тӗлпулусем, ҫавра сӗтелсем, пресс-конференцисем ирттерме палӑртнӑ. Фестивале йӗркелекенсем кинофестиваль ӑнӑҫлӑ та курӑмлӑ пуласса шантараҫҫӗ. Ҫӗнӗ кинофильмсене тӳлевсӗрех курма май пулӗ.